Listen to me, if you are here, your salary is below 100,000. You are not living o, you are existing. Fire, fire in our country. If you hear you have a company, you have where people work, you have staffs, and I don't know what you are paying them, I wan beg you. First of all, the money wey una dey pay those girls, those waitress, those, e too small. I wan beg una, make una no still delay am. I beg. I beg. DJ, wait. Na me that dey do hook up join. She's just a girl and she's on fire. DJ, wait. Whether I take no, na here I take no. Show go finish, you go see matured, matured men. All of them sit down. No music, they sit down. They dey wait waitress. I know say anybody wey fit date waitress fit do assassin. Because you need to wait make she close. Yeah, I don dey share your story. You don dey vex for a guy, you dey report me, abi you dey report me, abi? How to date waitress no easy o. And some of them dey, you see, una here fit close around 3, 4. Waitress no go go. Dem go wait o till dem do calculation. Before dem do calculation, e fit reach 9 o'clock o in the morning o. And man, before dem give dem gate pass, abi? And all those men wey no dey like pay, you know say who no dey pay can wait. When you just go club, carry girl, how much? 300K. Four, I tell, no be my story I dey share. Which one be which one I dey do? Na now you know. You say wetin? Hello, let me tell you something. Oga mi, see, man, I warn you. No be everybody go dey carry follow body. Leave my guy. I dey talk of your driver. I don learn lesson. He never learn. No dey mingle He never learn. Poor people, poor people wey no get future. Dey hear, dey hear, dey hear, dey hear. Oya. Isa go Yaba. He that is down fear no fall. Make e go. Zazu. DJ, wait, DJ, Kingsley, wait now. Wetin you and Zazu get? One of my guy don carry girl for here. The girl no even wan sabi where dem dey go. Dem just price. As dem don price finish, anywhere you wan go no concern dem. You know say dem carry girl from the Dems here go Ore. Also, you know say dem say thief friend na thief, but rich man friend no be rich man. Na never think am, abi? If dem catch thief, dem say him friend na thief too. But dem catch rich man, dem no dey say him friend na rich man. I don learn lesson. DJ, leave your lesson. You know say if federal government see crude oil for this Tidems now, this land belong to federal government. But dem see igbo, na Tidems get am. Sapele water sharp siliko. I no wan stress myself. I wan just talk for 20 minutes. I wan go sleep. I don try. A round of applause for Kevin Gray. Kevin Gray, where you dey? Una clap for Kevin Gray. Na the guy dey try back to back. I no know say Kevin don dey even dey charge pass me. Somebody call me to MC him wedding. I say 5 million. He say, ah ah, you be Kevin Gray. I shock. I'm losing focus. Abeg, those job wey you no gree do, abeg give me o. Kevin, awa o. Kevin dey try o. Why I know say Kevin don get money? Na when I hear say he get permanent room here, I say, yeah. Na wetin be permanent room? Whether you come, you no come, you dey pay. I even say na only here o. Dem say e get for Kajola. What be that hotel now? Kajola, abi? And the Dreams. Ah. Kevin, na you know wetin you dey do apart from this comedy o. Una hear dey pity Bobrisky, person wey dey honeymoon. I never see anything. Bobrisky go see orgy party, eye go clear. And as, are you a female or you are male? He say, I may be, I may. Wahala, wahala, wahala. This country, federal government, anything wey dey do, federal government never put mouth for your matter. You think say they no dey watch you, dey there. Just dey play. This country dey work o. If dem wan work, dem just dey look you say, okay. If you say the government, you pass government, abi? Small small thing o, say na money wey spray. Eh? Na dem no arrest all the people wey go big Cubana mama burial. Anyway, all of us don learn our lesson. See say I no spray today. Different patterns. I'm a brand new before I dance. Before I dance. The best lesson na when you learn from other people. Because you cannot grow too old to learn all the lessons. Because my papa still dey learn lessons till now. So let's start properly. Kevin Gray, big shout out to you. All the artists that perform here tonight, I want to say big shout out to you guys. So now dey try. This work no easy. Na musician even dey try pass. They go sing, sing. If musician dey give una bill, una no blame them o. They dey suffer o. They dey suffer o. Some fit dey upcoming 20 years. They never blow. Na make just one small blow. See Charlie Poppy now. Charlie Poppy now dey collect 50 million naira to perform o. So not to say, wetin you wan sing. No, Baba, you see wetin dey pass through. See this, wetin be this? BMG. You know how long BMG just dey sing? 32 years. BMG, when I dey SS1, now I watch am for DBS. Ọmọ I'm classy, o lè bùgá mi, ọmọ ìyá mi. You dey here, you no wan enjoy, dey there o. Oga, you dey say I do undertaker, no be lie, I do am. I do am. Life na process. Yes. Na process. Ehen. I do am for young age, no be now when you dey consider am for old age. I be dreaming of it, Ocean, so me I carry on. DJ Wayne, the day when I know say morticians, oh, let me educate you. Let's start the show properly. Morticians na people wey dey treat person when you don die. Then they put cotton wool for your, hey, oga, keep quiet, dey listen. Before they go put one cotton wool for your own. Na two. Listen o, so that in case you die, make dem no shoot you. Oh. Can we start the show properly? Oga, where you dey go? Go peace. This country need peace. Not everybody wan go peace, dey peace o, so they go complain o. You know say get some kind complain na when you dey look yourself for mirror, na im dey sweet. Say, "Wow, we just dey eat, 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 they never dey bother ask me how much I owe." It's lonely at the top, lonely, lonely, lonely. Money on my DJ Wayne, anything wey you dey do, put God first o. As I dey come, I just enter my peace. I see four runs girls hold their hand, dey pray. I dey male restroom dey piss. I dey hear song for female restroom. I dey hear, "Take glory, Father." God dey take o. "Take glory, Son." Na hear, na dey get leader. Na the leader say, "Sister Angel, for me today, God's hand." Dem dey pray o. I hear prayer today, I know say yes, even to do hook up no easy. The girl start, "Father Lord, we commit today to your heaven hands. Father, we commit." Nothing dem no commit o. And dem wan commit sin o. You don so tire. You know what e mean? You just follow person wey you no know, enter motor wey you no know, go lodge for hotel wey you no know, naked for who you no know. Wait, wait, let analyze it. Men and women, who take risk pass? If na women, make some noise. If na men, make some noise. Respect your woman's right. Women, una get mind. Una get mind. Oh, you know say if I dey talk, e dey be like joke. Ore, ore. Na when dem reach Agofure park, dem come dey eat. Na the girl come say, "Where actually we dey go?" The idiot tell her say na Benin. For 40,000, dem carry you go Benin. And go the school from Benin to Lagos na 38,800. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. All right, that's just an introductory performance. Can I introduce myself? Let's start properly. Yes, sir. All right. Full names. Oh, I never start now. I don call my name. I never. No, you don accept wetin? Man, I introduce myself. Ah, but before the newcomer go come this side get pride. I call him out. Someone go say, "What's his name sef?" He's arrogant. Let me introduce myself. Full names: Ogene Kokoya, Ogene Bure, Onaime Desmond, the comedy catalyst, Otuta one of Nigerian comedy, Inumi the one of Adeshope Kingdom, the other Bekoye say one, Ego na Kpom one. Listen to, oh, Baba, listen to me. By birth, I be comedian. I funny. Let's start properly. Ah, I beg, eh. This handkerchief, I need another handkerchief to use this handkerchief. Na wow, country don hard o. As me and Kingsley land, I no know say country don spoil reach like that. Now I tell Kevin say, I tell Kingsley say, I don miss gala. We no see am buy for London. Now call gala because we no get naira. You know say we pants boys. Me and Matt, oh, me and Matt. That's the out on cast. Anyway, me fit in this guy. Wait. Na answer after you get naira because you don tey we left the country. E never tey, 1 month and 2 weeks, e no tey. Ah, e no tey me. Abroad o. No be Air Peace we take go, BA o. Una hear na? Now I tell Kingsley, you get naira, na Kingsley come check him pocket. He come bring 500 naira. Now come say, "Hey, we'll buy two gala and two water." Now I call the boy wey dey sell gala. I say, "Give us two gala." I say, "No." I say, "How many gala?" I say, "Make he give us." I say, "Make he give us four gala." Now as he dey bring am, I come dey give am 400. Because when we comot, gala na 100 naira. Now na 250 o. Eh? You say wetin? Water 200? No be lie o. You know say na so me and this guy chop gala, no water. Yo. Go na your own money. You say? Yes. Who wetin? Let the poor breathe. Baba, we no allow this poor to breathe. Dey hear? Ah, na see that your chef na Adidas abi na Adidas? Ma dance o. For any key wey you dey drink, ma dance for you. You no see my table, two VSOP, ma dance for you. You say wetin? Na my character make dem buy am for me. Why dem no buy for you? One no dey shit. See the lemon for my hand. Oga mi, you know say who stone Christmas? If Christmas stone your father, na you stone your father. I dey my lane o, una no dey find my trouble. Everybody, no fit be your friend. No force yourself. You know, You know say, you know the way my joke dey be o. You fit talk, God go reveal this man secret to me. If you face me, I face you. Hold me, I hold you. Yeah? Okay. Who are you in this table? Eh? Okay. Oga mi, I dey respect you. Because water wey touch me, dey touch Brokos too. Please don't judge me. You know why? I no calm down o. You see the way they attack me so, na so one man attack me. I no dey forget 2017. Na the man attack me. As the man attack me, na God just tell me about the man. No know say God dey use me. As the man, as I don hear with my right ear, around 1:32 a.m. Now I talk to the yo, sir, no joke o, oh God, no be this one, no be joke o. Now I go look the man, I say, "Oga, keep quiet now." At 44, you dey stay with your younger brother. People come laugh. I no know say na true. Which one be take am serious? I tell am a problem, he say he take am serious. You know say before the show finish, the man no talk again. I come dey feel bad. After show, as I come outside, I see the man stand near my car, dey cry. My shop man o. I say, "Sir, what's the problem?" Now he dey reply me with cry. "Who told you? Who told you about my life?" I say, "I'm joking." "It's okay, even though you are joking, how do you know I stay with my younger brother?" I say, "God spoke to me. He say you will ask that God, what will I do now to come up for this?" I have refused to downgrade. All right, those of you, if you are here last week, make some noise. I really want, listen, listen. Now, DJ, now let's do reality joke. If you are here last week, make some noise. Okay, now let's go back. It's called review. Last week, two boys come sing here. Who dey, una dey show? Some two boys come dey do competition. One dey act Omah Lay, one dey act Too Good. We come dey spray money. Dem say who win, who get the highest money, na him win the competition. And that day I just got back. So I was on pounds. No be now I don broke. Eh? Ah, I don broke o. I say make I just try fake life. E cost o. Small fake life wey I just try last week, I don broke. How una take dey cope? Jesus! I come dey spray money. Una hear o, those of una wey dey here, una see the drama. As I dey spray, one guy come waka come. All the money changer now dey feel bad because dem still dey regret. I dey spray. If I do 100, the guy go do 100. If I do 200, the guy go do 200. All the money I spent last week Saturday was 3.8 million. All right? The guys, money changer, come now. Testimony time o. The topic of today is fake life. How much he collect from me last week Saturday? 880. 880,000. Where Grace? He collect from the money changer. Grace, come now. Abi, David wife, come. How much he collect from your hand last week Saturday? 1.197. Good. Where the rest person? As we spray finish, me I do my transfer. No say for you to live successful fake life, you go get small thing. I say, my darling, sorry, come and be my testimony. Yo, I don spray finish, we come go club. We dey club dey ball. Una never know, the guy come, he promise car. If you dey here, make some noise. You see why you no suppose dey miss my show? Dey hear o. We finish club, I come outside, I see the guy dey here, money changer, everybody dey around am. I say, wetin happen? Dem say the guy no pay. First of all, the guy tell me around to 12. You know say the competition start around after 11. To 12, 10 minutes to 12, na the guy tell me say he don exceed the daily transfer. Make I help am. Transfer to money changer. Wisdom. Wisdom wey no wan kill me. Which mugu? I come dey follow am gist, gist, gist till 12 o'clock. Jamsil on the beat. As we reach 1 minute after 12, I say we don enter new day. Oya, transfer. Na the guy say the app no open. Na that I know say DJ wait. Na that I know say problem dey. Hey, una hear o. Oh God. I wish you the same. Where una hear o. Oh God. I still dey see that last week Saturday. I still dey see am like now. Before I know, police, everybody don dey with the guy. You know say to get escort no hard, just cause problem. Police go follow you. Now they check the guy account with torchlight phone. Nokia abi? His account is 100,000. You try abi? Na the guy tell money yo. Na I say pay money changer now. Why you never pay them? Na the guy tell me say, oh, I thought we are joking. As I'm talking to you now, since last week Saturday till now, the guy is jokingly in Ogombo police station. Anyway, by God grace, by Monday, he will be joining Bobrisky. Hello.